Ufulu wopanga mademo ndi ufulu wa mzika ina iliyonse mdziko muno, kotero kuti takhala tikuona mademo osiyanasiyana akuchitika mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Koma mtsiku la lero ndakubweretserani nkhani yomwe idachitika pa mademo ena amene adachitikira mu township ya Ndilande mu mzinda wa Blantyre, kumene kuti kudachitika zinthu zodabwitsa kwambiri chifukwa anthu amademo adaphwanya mashopu a anthu, kuphatikizapo shopu yodziwika bwino yotchedwa kuti Sana. Takhani pompo chifukwa mzanga amene ndili naye mtsiku la lero ndi yemwe adaona zonse zikuchitika za tsiku limeneli. Ase Mata takhalitatu kalekale se osacheza kalekale. So lero linde ndifuna tijeze zimene zidachitika mudzi Ndilande. Kunachitika zilipo zambiri. Komano ndikuuza zimene ndifuna tijeze. Okay. Kunachitika mademo. Mademo amene wanga ndikukumbukira bwino adayambira ku Lilongwe, Mavenda. Adazungulira mpaka ku Parliament. Blantyre kuno anazachitaso Mavenda amulimbi. Mulimbi of course ku Lilongwe anali apopo, kunalibe zophulitsana popo mpaka na ma MP anatuluka mu Parliament zaiza popo. Kulimbi Mavenda kulimbi tegasa anazungulira. Kulimbi so kunachitika zinthu zodabwitsa. Koma kulimbiko tenti kusiyeni kai. Ine chimene ndabwerera pano nduze mademo amene anachitika ano ku Ndilande. Chifukwa inuyo munali pa ground. Konko. Ndinu mboni amaso. Eyewitness. Ndipo live. Tangu fotokoza kuti mademo amene anachitika mu Ndilande. Chifukwa ni mademo so amene yanooneka kuti kudachitika zoopsa kwambiri. Ndi mademo oyipa kwambiri. Anali Amavenda sangaza iwalideso. Koma anali mademo oti sangaiwaliki. Tafotokoza kuti tsiku limene lili lidayamba bwanji. Tsiku limene kudachitika mademo mu Ndilande. Ngati munthu mmodzi amene unali pa ground ndimuona ni maso. Tsiku limene lili lidayamba bwanji. Dzuwa lidatulukira kotulukira ko kapena lidatulukira kosiyana. Lidayamba bwanji tsiku limene lili. Okay, tsiku la mademo mu Ndilande. Ndiliyambire dzulo lake. Kunadutsa galimoto ndimakumbukira inkalengeza ra maoka mademo anjanjani, so anthu tinkangozitenga zora zachibwana zomwezi mazasiya mawa basi zapopowa kumadusa komano zinali kuti mademo ku Lilongwe tinali tasata kale la ku Lilongwe unachitika mademo. So ku Ndilande zitauchitika tinkabwa ndi ayina ai eya. So mawa litafika tinamva kuti anthu pansika wakula kusonkhana kwa amene amakhala ku Blantyre ku Ndilande ndikhuka zota kupadziwa pansika wakulu pa mchombo penipeni pa Ndilande. Anda kusonkhana ife tati titenge foni tikafike pamalo pamene padza tikajambule. Sinafika ndithu tinakwenyedwaso matayo amene padza kuti iwe alisisa kujambula. Tinalongeza foni nthumba timaona ndithu anthu ena kumenyedwa makofi amene azimayi ndi azimayi kuti iwe usajambule atigwira machangu. So tafika kumene kuja. Okay, usanapitirire. Cholinga chako chopitira kumeneko unayo kuti kungodutsa mu Ndilandemo kapena unayo cholinga choti nawe ukakhale mmodzi mwa anthu opanga demonstrate mwina tidziwe kuti iweyo kumeneko unkalowera kuti ufuna ukangoona kapena umayendera zina mu nsikamo kapena basi nalije kuti tikangoona abe kuti mama wacha mudzi tipanga bwanji. Okay, kwa amene ine amandidziwa anthu personal amadziwa kuti adawa ndajibidi amakhala kuti yenda so ndi makamera patali. So inaleyo kuti timakajambula kuyambira pachiyambi mpaka na kumapeto kuti anthu ena amene sakudziwa kapena amene ali kutali ndi Blantyre Ndilande adziwe mophweka. So mmene ninkapitira ku mademo ku Ndilande timakajambula kuti taonesa anthu ena. Okay. Wanyamuka ku nyumba mama wasukusula bobo wasamba vaya munsika kafoni kako manja. Wafika pansika hapo. Chodabwitsa chimene unachiona iweyo utangofika pansika kuona anthu akusonkhana. Chimene unaona be kuti something is wrong here. Chinali jani kuti kamera chili chonse chimaoneka chanomo. Pamene popo inali kuti okay, mmene ndimafotokoza kwamba mujani mafika pati imene kuti nditangofika nthawi imene anatifinya pa khosi kuti zoti iwe longeza foni yako uona anthu ena kumenyedwa makofi. Inali kuti anthu ena ali pamwamba pa bogi koma anyamula zipangizo zida kuti mademo awawa pokapo si mademo iwamba bwino. So ndinadaba kuti siza nomwezi. Okay, ndi pitirizano kuti konino ulendo umene unali wotani ino. Atiuza kuti tongeze foni ife talongeza foni pamene paja teka foni nthumba tazaona anyama amene ali ndi zida anali pamwamba pa bogi.
atankadikira kuti apolisi abwere achite zokambirana kenako zionesero zisachitike. So tonse tikudziwa kale kuti ndilande ndi ya apa zibagera anagwirizana kuti apapa polisi tisaimve no matter what. Chimene tingachite tipite ku State House komweko chomwe chingakachitike ndi chomwecho. Koma emwe inayo kuti ku State House wakafikidwa akaphwanya dikira kale anthu asonkhana mundilande musika kandi paholo ena nyamula zipangizo zodabwitsa apolisi amafuna zapange nawo negotiate anthu amenewo kuti angopereka karata ya mavuto awo anthu akuti yayi ife tu mademo athuwa tifati kafike kuti iniyo sitikumva nanu malodza. Okay, pitiriza pamene timafuna tingopanga giliye kwa anthu amene akutionera komanso kutimvera kuti kodi tifati ziyenda stage by stage fankhani imene itu ina ndi mademo oyipa kwambiri, mademo odabwitsa. Tiye fast forward. Apolisi anabwera, negotiation inali ya changu kwambiri. Ndipo chimene anamvana ndi apolisi anamvana zokuti ayenda mwamtendere. Kuyenda kwawo achoka pamene anakumana pa msika wakulupo akadusa kwa achinsewu ndi khulupira kuti akundira ndimupadziwa, akadusa pa achinsewu akadusa mtawuni ndi kumapita ku State House. Kenako apolisi mentality yeyo kuti anthu awo akadusa mtawuni china chake chosakhala bwino inawapeza mwachangu. Chimene adachita anthu atafika pa achinsewu ena anabwera kudusa kwa goliro ndi ukatchera ngati kutsogolono kuti anthu aja kamachoka kwa achinsewu asanakalowe mtawuni akumanizane ndi apolisi ochuluka apange block. Pamene paja anthu achoka pa achinsewu akufika pamene panali apolisi pamene pali pa Branta Girls ndi pamene panakhala ngati kusamvana kwayambika. Apolisi titse patukani ife tifuna tikakumane ndi a president ku State House komweko. Ayi anangophulika tiye gasi mmodzi basi chipwirikiti pamene paja. So nthawi imene Jason ndikakumbukira bwino naye kuti ana ali ku skulu ndi tsiku la ku skulu bwino mademo ake amakhala atakhala mtendere, koma tinaonapo ana kumene kuja akukomoka ndithu kamba katiye gasi osawakhuza kuti amponyera kumpanda wina solo mu office ya ahedi ayenda chotawa ndi zinafika napo kuti zanyasa kwambiri. Ma videos tilinawo ndithu ena najambula kwa amene ndingonena kuti mapanga follow makamaka YouTube channel ya Dreams Media Malawi mutha kupita pamene popo mukaseche ma videos yo mukapeza ma videos angani amademo akundilande mene adachitikira. So pano tingopanga analyze ngofotokoza patali mademo aja afikana pokuti apolisi ndi anthu amuzi asempana zochita. Anthu aja anati akuti bloga kuti sapite mtown, akuti bloga kuti sapite ku State House. Chomwe chili pafupi ndi chani kwa amene akupadziwa Branta Girls pali sana ati tidile ndi sana ngasiku kuseza sokanika panaswedwa anaphwanya sana kubaiba zinthu zonse pamene ponde kuti papengeratu apolisi akubwera ochuluka zinafika nopo kuti amba kulowa no mmuzi wapafupi ndi Branta Girls umene uli goliro kwana chipande wakalekale kuja apolisi adamba kulowa mmene muja anthu akutali uku anamba sokulowa mmuzi muja tiye gasi no ndingofika kuti ali pali ponse. Zimafika kuti tiye gasi amafika ni nyumba momwe makhanga kuti mudzi muja mkuyaka moto ndi utsi ngofuka pali ponse. Ma videos aba Dreams Media Malawi komabe ndikhalabe ndikufotokoza experience yomwe tinali nayo ndiyo kuti tinali mudzi momonso tachoka nawo pamene anakumanirana tafika nawo pasana tikuona kuti anthu amba kuphwanya tiye gasi amba kuvumba pamene paja zipopo zamba kuteteka anthu no athawira mmuzi. Ndikulupira kuti malo amene tinali tili panopa apolisi adafika ndi tiye gasi. Tili muno ndi Branta Secondary School pano ndi pakoti pamene amamenyerapo basketball ka volleyball ndi zina zotero. Ndi kuti kamayang'ana kwinawo kumenene kuli goliyo ndi midzina tangochita mwachangu mademo amenewa adatha nthawi zanji. Mademo amenewa okay ndingonena zokuti si adatengana anthu malo siyana akumana pa msika kenako afika pa Branta Girls pamene no apolisi ndi anthu amba kufika mmuzi zodabwisa zikuchitika pamenepo inapezeka zokuti mwa goliro pamene tili pano the other side kusidyako kumene kuzidafika pokuti mene mati 6-7 kunabwera bata kuti anthu amene anachoka kuntunda abwirira mu mtunda mwaomo akugoliro amene samapanga nawo mademo amenewo ali bwinobwino. Apolisi abanduka angozungulirano kutali koma tikapirano kwa achinsewu kumene anadusako poyamba mademo kuja ndi kumene no mademo amafika 2:8 past 7 zikuchitikabe
kumene kono zinachema kwambiri chifukwa chokuti anthu anayamba nokuphwanya no mashopu ngati tinaonapo panali chipiko pa chinsewu pano panayiseka chifukwa china chilichonse chamkati mokuphatikiza matebulo ndi makamera omwe anasesa anyamata. Panali shop ina pali shop ina ya mamadresi anasesamo zonse, pali shop ina so ya mafriji anyamata masenza friji anyamata ochita zionesero kusenza friji ndithu apolisi so ndikubwerera so ino pana pa 7 pana to 8 zinafika extent imene yoyo. Nkhani imene ndabwera nayo pano ndi nkhani yokhudza mademo amene adachitika mu Ndilande. Nzanga amene imene yapayo ndi munthu amene ankaona zonsezi zikuchitika. Anali mmodzi wothawa tiye gas amene akaphulisa tiye gas anyamata ake amene amapita m'madzi ukavika maso paja mukuzi wabwino zochitika za tiye gas. Nkhani imene itu sinati chifukwa pali munthu mmodzi amene anatapidwa ndi apolisi pomuganizira kuti anali mmodzi mwa anthu ochita mademo, koma iyeyu anali zoti anali pa khomo pakwawo amangoyang'anira. Tikhale tikucheza naye mu programu ina imene ikubwerayo. Chomwe mungachite ndi kungopanga subscribe, like, comment komanso share chifukwa pamudzi pano timabwera ndi nkhani zochuluka kwambiri. Osaiwala kuuza anzanu kuti auza anzawo kuti malo oyenera kumvera nkhani zosiyanasiyana ndi pa Nyasaland YouTube channel. Until that time ningoti mwanguma nonse zikomo. Peace out.